Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҳәеит, жәабранмза алагамҭазы Аԥсны лашарада иаанхарц шалшо. Иара иазгәеиҭеит, Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы иҭало аӡы миллион кубометрак аҟынӡа ишыҟоу. Убри аан аӡеизакырҭа 7 миллион кубометрак ахархәара амоуп. В сутки потребляем где-то 7,5 миллионов. Так, вот, и считайте, что 6 миллионов это приходится на переток с Российской Федерации. Это может привести к тому, что мы уже в начале февраля можем оказаться без электроэнергии, то есть закончим этот переток гуманитарный, который они нам поставляют с декабря месяца. Поэтому нам необходимо очень серьёзно усилить нашу работу. Аԥсны аганахьала аицәажәарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Урыстәылатәи афымцамч еилахәыра Интеррауи дареи афымцамч аашьҭра аҿҳәара ацҵаразы. Абри атәы иҳәеит афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Иара иажәақәа рыла, иаанхаз асоциалтә фымцамч ҵхаӡом жәабранмза зегьы атәыла фымцамчла ҳаиқәыршәаразы. Ишәгәалаҳаршәоит, Урыстәыла иаанашьҭуа алашара жәабранмза 10-нӡа ахә шахшәаау. Урыстәылантәи хәыда-ԥсада иҳауз афымца иҳазхоит иахьа ҳазлацо ала амза 15, амза 17 февраль аҟынӡа, аха убри инамаданы аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, иаҳзымхо афымца иарбан аамҭоу, иарбан хәԥсоу иахаҳшәаауа, убри зегьы аилацәажәарақәа цоит, иҳаӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны алашара ахәԥса ахызшәаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 50% ртәоит 100 рҟынтәи. 2023-тәи ашықәс азы ари ахыԥхьаӡара акырынтә еиҵан. Иҳаҩсыз ашықәс азы аиуристтә хаҿқәа рахьынтә 88% иршәит, хаҭалатәи ахаҿқәа рҟынтәи 27% ҟалеит алашара ахә ахызшәааз. Уи алҵшәа бзиоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, уи даараӡа имаҷуп. 58% в среднем иаҳҳәозар, изшәу ауаа, уи даараӡа имаҷуп. Уи аус адаҳулоит, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ашәҟәы ианҵаны иҳамоуп, ишьақәырӷәӷәаны. Раԥхьаӡа иргылан уи абри асчиотчик ҳәа, асчиотчикқәа рықәыргылара аус адаҳулоит, нас абиллинг система ҳәа изышьҭоу аекспертцәа аус адырулоит, убригьы ахыркәшара иаҿуп. Абри зегьы анеиҿкаахалак, алҵшәа ҳанаҭоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп, ҳазыԥшуп, иара аҷкәынцәа аус адырулоит. Амаининг аппаратқәа рганахьала Џьансыхә Нанба излаиҳәаз ала, ажьырныҳәамза иалагӡаны аамҭалатәи аҵәахырҭахь инашьҭуп ауааԥсыра ирымхыз 18 иреиҳаны аппарат. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал излеиҳәаз ала, иаҳхысыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы Урыстәылантәи иҳауа афымцамч азы 240 миллион мааҭ ашәеит Амшын Еиқәа афымцамч. Убри аан иазгәеиҭеит, ажьырныҳәамза мацара иалагӡаны афымцамч ахә ахызшәаауа ауааԥсыра акырӡа ишеиҵахаз. С 1 января, значит, республикой было потрачено 207 миллионов 186 тысяч киловатт-часов. Это данные на 25 число. Это с перетока, только с перетока? Нет, нет, это общее потребление. Да, общее, значит, 38 миллионов практически мы получили со стороны Ингур-ГЭС. 163 миллиона 800 тысяч получили со стороны Российской Федерации. И 5 миллионов 355 тысяч киловатт-часов — это то, что дала нам Сухум-ГЭС. Вот, итоговая составила 207 миллионов. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы Амшын Еиқәа афымцамч иатәу афымцамч ҳақәа изакәанымкәа рыҽрымадара аҿагыларазы аҭыԥантәи аоперативтә штабқәа аԥҵахоит. Уи азы адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Адокумент хықәкыс иамоуп изакәанымкәа акриптовалиута арҳара иаҿагылоу аусқәа рырӷәӷәара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.